Ta puji ma tuhata pardenggan basa. Namanggohi baga-bagana songonatar surat di Yohanes 14 ayat 16 dohot 17. Jala pangidoku ma tu amai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing. Asai mandongani hamu saleleng-leleng nai. Ima todi hasitongani naso tarjalo portibion. Aidang diida jaladang ditada. Alai ditada hamudo ibana. Aina rap ibana dohot hamu. Jala di bagasan hamuma ibana. Di bagasan rohana mamuji. Jala marolop-olop tu debata. Hupasat hami matu hamu saluhutna. Selamat Ari Pentakosta. Di hamu saluhutna. Selamat Ari Pentakosta. Digohi Tuhanido baga-bagana dingolu ni akana porsea. Ima marhite hasasaor ni todina todi parbadia. Ido na taingot jala tahalason di par saurata sadarion. Atong tapasada marohata asa tapuka parsombauta tudebata. Taparade marohata marsaur dohot ibana sadarion tapuji matuhata marende mahita. Marhite-hite guarne debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mau palangit, dohot anaon, amin. Songonon nina Tuhan Jehovah, lehonok kuma Tuhamu, roha nai baru, dohot todi nai baru, tu bagasan ate-ate muna, jala usatok kudo roha, batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha na marpakilalaan, Jehovah do parasi roha, saina saut do hatana, jala lehonokku ma
tondikku tu bagasan ate-ate muna. Audo mambahit sa asamar parange hamu di bagasan aka patikku, aka uhumku, peradotan muna, jala patu paun muna do. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami, hodo manodangi, jala mengajari rohani akka na porsea dihatam, marhite-hite todi parbadia. Sai buhai ma rohanami asature, parohon nami marhite-hite tondimi, asa toktong gok dame rohanami makalashon hagogonai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ne debata di pesta parningotan hasasaur nito di parbadia sadarion ima sian sada Yohanes 4 ayat 3. Ganup tondi naso parhato poton Yesusi ima naso sian debata. Ima pangalaho ni antikristus nanaing roi songon naung bigene buna. Jalanunga di portibion ibana nuaeng. Ima sahatna rap magidogogo mahita tu adopan ni debata. Laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin.
Dina tari parhita sian ari na salpu tu ari sadarion. Tamado ingototta balga dohot godang ni dosata. Masai godang panglausiota di lomo ni rohani Tuhani. Lebado hita mangulahon tanggung jawab tu keluarga, tu lingkungan, ulauta, tu negarata, tarlobi tu huriata. Ikon parhato pototta do jot-jot do hurang pos ni rohata tu ibana. Lupa hita mamadahon hatana tu akka yana kota. Tuani madebata para si roha debata tai saya marpangulahi do rohana mangasi hita. Niragam nina masa di bangsota, dipangido Tuhanido asa gabe parhobas hita di dongata. Unang sihobasan, asa pangapuli hita. Unang parohon arsak, asa pangurupi hita. Unang gabe mangarugii, asa si parholong hita. Unang masusai, asa si pardame hita, unang si padameon. Nuaeng jongjong do hita diadopani debata, mangoguhon dosata, dohot halem bauta, mangulahon parsuruoni Tuhani. Di tonga-tongani hasusahan ni ngolu, dipangido Tuhanido asa gabe ula-ulana hita. Sibuan hadameon di tonga-tongani parbadaan. Si pajojong hatigoran di tonga-tongani halum lamon. Sibuan pos niruha di tonga-tongani hagangguon. Sibuan pakirimon di tonga-tongani pandelean. Sibuan hatiuron di akana marsak. HP jot-jot dang tau hita mangulah hossa. Ale Tuhan, hurajumi hamido hasisegani aek dohot dolok suan-suanan dohot akahau naung
ditaba aek naung marsik dohot aka dolok naso manubuhon aka hau narata marsak do rohanami marndida pamben nami naso jamot mangaradoti sude natin nompam ai dipangido hodo hami gabe ula-ulam sibuan hadamayon tutanoon marhite na manuan hau payason huta mabolokon sampah tu ingananna hape dang hupatupa hami hobar tu hatam kodang do masa aka bencana hinorhon na hagaleon nami mangaradoti tano na pina saatmu gabe inganan hanguluan nami hurajumi hamido sude dosa nami alani patut majojong hami nuaeng diadopanmu mangido asa disesaho dosa nami dohot sude halem baun nami baga-baga taringot tu hasesani dosa songonondo hatani Tuhan Jahoba nunga pola hupasisi aka pangalausim songon obun jala songon obun manorop aka dosam sai mulak maho tu au ai audo si paluaho hasangapon madebata idiginjang amen. Hatani debata tupuk epistel di hari Minggu parningotan hasa saorni todi parbadia sadarion tar suarat di Joel tolu ayat sada 1 ayat 5 jadi dung songoni pangusahnomu pangusahnokuma todiku tu nasa sibuk gabe manuri rangima aka anak muna dohot boru muna marni pima aka situa muna jala maralatan aka doli-doli muna Doho tu akan apa semua doho seorangku jaka ahli toniku. Jala pamasoku do aka partin daun di langit dohot di tanoon mudar dohot api dohot timus na marsi jongjong Umbado matani hari gari haru jalan dari beda aku jauh di hari aku jalan masakan alai nasa nama jauh guarni Jahoba maluado ai di atas nidolok Sion dohot di Yerusalem nasa haluaon songona pinarbaga di Jahoba hian jala di tonga-tongani halak nama luai do akana jinou ni Jahoba
Ido sahatna martua doakana tumagihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai songona hina tidakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea ido ama parbon natu mo palangit do tanoon au porsea di Yesus Kristus anaknya jebahau saban sani iman ya tubun si Maria naga bega biasa todi parbadia andorang suagubuhan ido tuata tumang bernit dipanguhon silatus nama dekat pajalui manajah pinar silang nah kuat kepada nama nek surgo bahubul kusiamuni pajahuba anakmu pagogona susani disimai bana yang tanon au porsea to di parbadia jala adong sana huria nabadia huria hatopan dihakisan akan nabadia kosot dasar dosa kok di hati namandok namulak kok di haluan asra sudah amin.
Lahorasma dihita saluna amang dot inang. Tatangi homa tikting di minggu tasadarion minggu Pentakosta na Parjolo tanggal 2 Juni 2025. Na Parjolo ia guar ni minggu tasadarion ima minggu Pentakosta na Parjolo pesta Parjolo parningotan hasasaor ni Todi Parbadia. Jala topik ni mingguta ima ulaun ni Todi Parbadia dingulu ni akka na Porsea. Na paduahon Pentakosta paduahon. Pesta paduahon parningotan di hasasaor ni Todi Parbadia. Huria patupahon pesta paduahon parningotan di hasasaor ni Todi Parbadia di hari Senin tanggal 10 Juni 2025 masuk pukul 10 sia waktu Indonesia Barat manang pukul 7 Bodarina. Pinangido tusudi ruas asaro madohoti pesta paduahoni. Na patuluhun pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di Huriata di Bagasan Saminggon ima na Parjolo di hari Kamis tanggal 12 Juni tahun 2025 di wilayah 2 keluarga Situa Abner Simamora Inang Parida Boru Pusunggu, keluarga Nyonya TP Lubatoruan Inang Lucia Rismauli Boru Simamora, keluarga Nyonya Nainggolan Inang Sannaria Boru Saragi, dohot keluarga Bonaparte Lubatoruan Inang Boru Nababan almarhum. Partikian pukul 10 sia tulpuluit di ruang serbagunani Huriata. Na paduahon di hari Kamis tanggal 12 Juni tahun 2025 di wilayah 5 keluarga Christopher Denhas Nababan Inang Jesi Natalia Boru Tagalung pukul 10 sia tulpuluit Inganan Komplek Bea Cukai nomor 58 A, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Napawaton pangibation Huria manang kunjungan gerejawi. Di hari Minggu sadarion, Minggu tanggal 8 Juni 2025, borhat do punguan Koramani Huriata laho mangibati Huria HKBP Tridharma Resort Kebayoran. Dinalaho rapak mersaor mamuji Tuhata jala dinalaho mangedehon kur puji-pujian di parmingguan pukul 10 wib nani luhun ni amang padita saor sirait sarjana teologi. Napalimahon senam dohot seminar lansia distrik Walu DKI Jakarta. HKBP distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon senam dohot seminar lansia tu seksi lansia Huria C HKBP distrik Walu DKI Jakarta di hari Selasa tanggal 10 Juni tahun 2025 mamuka pukul 10 wib saat tunasidung. Inganan di HKBP Taman Mini songon agenda kegiatan ima ibadah senam sehat dot seminar kesehatan. Napaonopon persembahan syukur. Di Jalo Huriata do persembahan syukur sian keluarga Situa Ido Huta Barat Inang Sandra Bursida Butar sian wilayah ima onom unit meja lipat Huria pasahaton moliatema tu keluarga. Na papituhon dewan diakoni seksi pendidikan nunga dibuka yayasan Terang Kasih ima pendaftaran murid baru tingkat TK dohot playgroup. Pinagi dohoma tuhita namarianakon usia 31 tahun mendaftar playgroup, usia 4-5 tahun mendaftar TKA, dohot usia 5-6 tahun mendaftar tu TKB. Pemberian bantuan sosial pendidikan. Huria marhite seksi pendidikan naik pasahaton bantuan sosial pendidikan semester sada tahun 2025 tuaka yanakon jenjang SD, SMP, SMU jala persyaratan penerima bantuan ini taida jala tazahama di buku warta jemaat pendaftaran boima
menghubungi Ganup Situa Wilayah paling lambat di hari Jumat tanggal 20 Juni tahun 2025. Napa waluhon danak nasorang. Di bahasa-bahasa Tuhataro saya danak bawa na di hari Rabu tanggal 4 Juni 2025 di keluarga Kristio Prakarsa Tugu Tambunan Sarjana Teknik Inang Suhut Agnes Borumatordang Ahli Madya, alamat di Jalan Sabta nomor 32C RT 003 RW 001 Menteng Dalam Tebet masuk wilayah Saplopat. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. Napasiahon ruas napida. Di bagasan minggu tasadarion minggu tanggal 8 Juni 2025 nunga pida anggota ruas ni Huriata Ima Mario Siahan Inang Gracia Petika Bawole. Alamat Jalan Rajawali 2 Rumawi nomor 120 Tolu RT 005 RW 04 Beji Depok wilayah 15 Pida Tu GKI Pondok Indah 10 Ruas Parguru songon naung diputuson di rapat sermon perhalado na di hari Rabu tanggal 4 Juni tahun 2025 mulai minggu sadarion tanggal 8 Juni 2025 nunga di Calo Huriata gabi ruas Parguru na pida sian Huriana asing Ima Patun Arwan Inang Puji Raswati Boru Siagian Dohot 2 halak yanakon alamat Gang Cibitik nomor 21B RT 011 RW 006 Jati Padang Pasar Minggu Jakarta Selatan masuk wilayah opat. Tatangyak kema asaboy nasida madohoti ulau di HKBP songon naung ditotopon diaturan do peraturan Jalabui nasida gabi ruas nagok. Pasapul sadahon ruas ni Huriata namar ulang tahun. Saluhut ruas nang perhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamu saluhut ruas namar ulang tahun hatutubu dohot namar ulang tahun Parsaripeon mamuka sia tanggal 8 1 tanggal 14 Juni 2025. Goar-goar ni namar ulang tahun Boima Taida di buku Warta Jemaat. Hatani debata nagabi ujahan ni las ni rohatai dienek do sian Matius onom ayat 30. Sai jumoloma lului hamu harazaon ni debata dohot hati koranna. Dungi tabahonunna dusudi akau deng tu hamuna. 12 ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu, rawat jalan, dohot akka namar sahid menahun, dohonon namima, sai di pasu-pasu tuhat taima sudi pangbuation nazinalomuna, tibu malum persahitoni. Tatangyak kemanasida, asa tibu malum sian persahiton. Daftar goar-goar na di bagasan persahiton, boima taida jalatazaha di buku Warta Jemaat. Tikting naso zinahahon dohot parhepengon ni Huriata boima tazaha di buku Warta Jemaat naung di parade Huriata songonima tikting dihita di bagasan minggu sadarion.
Papunggu pelean Huhut Marende Mahita.
Dame ni debatana sumurun sian saluhut naroha. Ima na mga ramopi hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Selamat Pentakosta madihita saluhut namang inang. Tajakom mahatanya debata jamita di pestata sedarion pesta parningotan hasasaur ni todi purbadia na dienit sian buku Evangelium Yohanes bidu 14 memuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 26 sonom madidok di sini molo na holong rohamuna diau radutamuna do akapatiku jala pangidoku matu amai asa dilehot tuhamu sada pangodian na asing asai madongani hamu saliling nai i matod di hasit tongani naso tarjalo portibion aidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamu do ibana aina rakma ibana do tamu jala di bagasak kamu ma ibana dang tadi konokku hamu somarama na Roma au madapot tukam sautik nari nama jadi dang be idau ni portibio nau alai idau muna doau ai nama ngudu doau hamu pi mangudu do dina sadari ima botom muna au di bagasan damang jala hamu di bagasan au jala au di bagasan hamu manangisi na maniop akapatiki jala diradoti idu na holong roha diau alai di haholong idamang idu na holong roha diau au pe holong do rohaku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana jadi do si Judas ma dada si Iskarioti dia do alana Tuhan uban na hola tuhami papatarommu dirim dada tu pertibion dungini na Yesus mamangalusi ibana ganup na holong roha diau radutan ni ido hataki jala haholongan ni damang maibana gabe Roma hami manopo ibana jala maringanan tu bagasan ibana naso holong roha diau dang radutan ni i hataku dang au napuna hata na binege munai amai na marsuru au do ima hu hatahut tuhamu tagarrap do piau do hotamu alayang go pangudiani ima tod di purbadia si suruon ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingot tonon ni ido tuhamu nasa na huhatahoni tuhamu ima sahatna hurian itu hata di parade tua Yesus akasisianna molo pedang rakbe secara perdagingon Yesus ido akasisian nai asa mangatusihian nasida akasisiani naso ditadikon Yesus nasida somarama jadi luba-luba doon akamanginang na dihatahu Yesus adorang so dipersilako dope Yesus jadi di perjamuan malam terakhir mau dihatahu Yesus tuh kasih siapa pas nunga ditadiko si Judas Iskariot benganani molo tabereng adong hiasan dinding gambar perjamuan nedok Yesus adong masih tonga-tonganya kasih siani napasahaton anak ni jolmai isei ni nanasing baise na mabuat roti siat jolokon imai jadi arung gambar biasa kan jadi i gambar peristiwa di tiki perjamuan terakhir sugu nai itakuk nama Yesus jadi di momen ini ma akamanginang dihatahu Yesus turpu jami tahun na hujaha hosinakaning jadi ada orang so dipersilakon nunga dilubahu Yesus sian nasida naso tadi konon ni Yesus nasida somarama nakpen nunga mati ibana
Jalanak pen non nong manai imana tu banua gicang. Lubba-lubba doon akka manginang. Papocor rohan ya kasisiani. Taringot tu si lehon-lehon na siya debata. Ima pangodian todi purbadia. Hurian itu hatta perjolo sahali. Upadarhami matuhita taringot tu hasitulu sadaun ni debata. Asamora anon atu satta jamitau. Minggu naro masuk mahita tu minggu hasitulu sadaun ni debata. Trinitatis. Dang marasing debata ama doho debata anak Yesus Kristus doto di purbadia. Saada doya kamanginang. Debata ama nama nopa diberin jolma perdosa, jolma na perjolo pengamar dosa siaran do si Hawa. Tabba generasi per generasi doho jama per jaman lamar dosa jolmai dang arung benati gorbe nanggo sada. Ujungna alani asini rohai debata sasitong na alani dosai ikut tuhamatian ikut madabutu uhum lama sude jolma. Alaya si rohani debata marpamuati rohana unang arun yan namago nanggo sada jolmai alani uhuman binani dosanai inna rohana. Gabe ibana sadiri mamanuhu uhumani asa malua jolmai. Marhite-hite sada ulaun haluaun nani ulana na gabe jolma ibana na berinkarnasi gabe jolma asa boy dituhuk uhum natu jolmai ikko gabe jolma maibana ima Yesus Kristus. Jadi dung sidung diula-ulaun haluaun lau paluhot jolmai sian uhum alani dosa mana memana tu banu gijang. Tua de bana tadi ko doha mauliaun nai uju naing manuhuk uhumani berinkarnasi gabe jolma itadi ko doha sangaponna gabe tu haleaon gabe jolma ibana din lau mangula program anangna karya penyelamatani dukko sidung diulai dukkehe ibana ngatalu be hamatian nang uhumani pengeitu kibana di hau penur silang hamatiani penunga ditaluhon ngaselesai be ulaonna karya penyelamatani diula mula memana muse tuha muliaonna hidup bana naik ibana tu banua gicang. Jadi molo ditiki gabe jolma ibana na berinkarnasi 100% do Jesusi jolma 100% debata. Alai du kokehe ibana siak kamatian naik ibana tu banua gijang dangarung beha jolma ne nunga pure full ibana di dalam keilahian debata do ibana dukko sidung musei mulak ibana tu hadebataonna. Di bagasani mahurian itu hatta ada orang somasai nilubau Yesus ma tung naso pasobon na nasi dadang marama. Tung pe adong kalimat ni Yesus diserupani di lubba-lubba non pangidoku matu amayan non pangodian na asing adong dua pernyataan di si na boy membingungkan pangatusyota. Hidup Yesus tu nasida pangidoku matu amai asa dilehot tuhamu pangodian na asing. Molo pangodiani parakletos manang di bahasa Indonesia didokon itu adalah penolong. Jadi pangodian na asing atau napigado penolong. Napigado pangodian. Pasarong istilah hata na asing. Jadi on hurian itu hatta Yesus memakai konsep berpikir ni jolma akasisian nai. Molo di rohanya kasisian nai debata na di bagasa diri ni jolma ima Jesusi ido na mangod dihokalahi. Jadi molo lape ibanan non gabe ipakke ma konsep berpikir ni akasisiani sia ka jolmaon mamakei gabe do ma arung pangodian na asing. Madok debata ima to di purbadia. Jadi mengikuti konsep berpikir ni jolma ido akasisian nai hati hai. Dang na asing Yesus asing to di purbadia pangodiani dang nai alai mangihut to pola berpikir ni jolma ido. Molo Yesus secara fisik diberi kalahi, nasi lalu melindungi nasida leleng ni 3 tahun, mangapini nasida marudupun halak parise, marudupun aka toko-toko jahuri na makasuguhon akasisian ni Kristusi, Yesus do na mangodihon nasida di rohana, ano molo ngamana itu banu gijang Yesus, isebe mangodihon nasida. Jadi konsep berpikir neima diutus Yesus didok pangodian na asing, pelindung yang lain, penolong yang lain. Jadi dang nasi ngate na mangihut konsep berpikir jolma do ubanarong istilah penolong yang lain. Sada do pangurupi, sada jur Yesus do todi purbadia. Tetapi sesuai dengan konsep berpikir manusia itu diikuti oleh Yesus Kristus.
Jadi songoni nang nadidok ni Yesus rupani ba nagabe lehonon nama tunasida hagugoon si pangurupi tua kasisian nai ido na dipasahat Yesus adorang so ditakkup ibana laho diparsilakon nuaing huren itu hatta to diperbadiai pe debataroi minggu naro hita masuk matu Trinitatis dangi jadi Yesus dung naik tu banu gijang mula mebana gabe tu hade bataun nai ngasai be dipatu pa ulaun asini roha dukun ni sayho dope dewata di rohani akka jolmai di rohani akka naporsiai ima nanidokna todi porbadia jadi Jesusi do todi porbadia ido Jesusi ido dewata ama ido Jesusi sada do akka mangila nuaing huren itu hatta saha mahita tuturpu jami taon ulaun ni todi porbadia di ngolu ni akka naporsia Ido topik ni mingguta sadarion di pesta parjolo paningotan hasasaur nito di Purbadia mana Pentakosta. Macai gudang do akan adenggan di horhon to di Purbadia molo ngasonggopi tu diri ni jolma kamanginang. Gudang do akan adenggan di horhon to di Purbadia. Molo ngasonggop to di Purbadia di ngolu ni sasahala jolma banyak kelebihan-kelebihan yang akan dia punya yang tidak dimiliki oleh orang lain. Jadi macam gudang gua akan adenggani di bait to di molo nganunga di songgopi to di diri ni sasahala jolma. Dia makan adenggani, dia ma di horhot to di, dia ma ulau ni to di Purbadiai nama bon nadenggan di ngulu ni jolma. Na parjulo kamanginang dido, omma ulau ni to di. Ulau ni to di Purbadia, maredup pejolma nasinunggopan na ima gabi mangodihon sebagai pangodian pembela atas kuasa kegelapan yang menyesatkan, yang menggiring kepada kebinasaan, kepada kehancuran, kepada hidup yang penuh dengan kekelaman. Jadi molo nunga songgop to di Purbadia di ngolu ni sahala jolma dang margogo be huaso hahulomon dang margogo be akka setan nanaing manggugai nanaing mangago ngolu ni jolma na sinonggopan dito di ay nunga disi debata ima to di Purbadia parhuaso na mangatasi saluhut huaso akka to di haholomo petuduk do tu debata akka huaso tuddu do tu huaso ni debata hudok nak kaning to di Purbadiai debata dui debataro to di do debata jadi molo ngasonggop to di Purbadia tungolu ni jolma ngadisi be debata ai to di do debata molo ngadisi to di ni debata ngadisi debata dangarong bealo molo debata dong atta isebe alota jadi ina mamangodihon ngulu ni jolma na sinunggopanna ima hasurungan itulah hal-hal yang baik akan adenggan na nilehon nito di tu diri ni jolma na sinunggopanna jadi mulu ngasongoni amam ma madalani ngulun mangula-ulaon ba terlindung ma terjaga ma sian akka huaso na mga liluhon na mabuan tu hamaguan safety be padalanan ni. Dungin apa duahon, huaso nito di Purbadia, ulau nito di Purbadia, manang pakorhon na denggan nabinan nito di Purbadia, tungolu ni jol mana sinunggopan na ima, gabe ibana do na mangajari, to di ido mangajarhon, dalak kasitongani, to di ido na paingot tomuse, taringot tuhata hasitongani, tuhatani Tuhan Yesus Kristus. Hurian itu hata macai balgado pakorhon ni peranan ni hatanya dia bata di ngulu ni jolma laho mangiahi ngulu na dumengga tujulu. Macai balgado peranan. Molo panidangion ni parpesalmen molo tajaha di pesalmen 110 sia ayat 105 Pesalme 110 105 dido hatamido sulu ni
patu jala hati yuron di dalaku. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Haholo meddo perdalanan amangina. Holom do parbenoto atta taringot ahana masa marsugut. Haholo meddo portibion di perdalanan taon. Holom situtu nagok akajorgong di humaliang ni padalanata. Gudang akajorgong, tabotoro aha jorgong tehe. Ahar? Tabotoro. Banyak juga jerat. Tabotoro jerat tehe. Kalau bahasa Indonesia gudang gak boto tehe. Jadi holom mulai ibarat ni tetaron di medan perang, gudang mada di son akan ranjau darat, ranjau air, ranjau darat, ranjau air, merdala di darat, merdala di air, teta arung ranjau. HP holom muse, kan itu. Mulu holom gudang ranjau, bau do terancam binasa hita celaka. Alani urian itu hatta perlu ma sulu-sulu. Laho mamereng asabui tapasiding dia do hamaguani dia do namanusai hita tapasiding mai gabebui mahita malua nape gudang aka jorgong gudang aka na asing aka ranjau jerat na disuan huaso hahulomoni perlu do sulu-sulu. Jadi sulu-sulu di padalan ngolutta na holomon di portibi na holomon imahatay debatado. Hatanya di debataon sa dilehom matuhita. Isiro mangalyo katanya di debatao pasungulhot tuhita muse. Atar songojol man mangalyo center tuhita molo merdala di naholom sayarong mangalyo center, arong mangalyo palito tuhita. Gabe sayarong ma panodang di padalan ngulutan ala sayarong mangalyo center manang palito. Ujung nga gabe buita pasiring dia do lubang. Dia do dalan na hornop, dia do dalan na denggan. Gabe buhi hita terus merdalan dengan selamat. Era songonima peranan ni Tod di Purbadia. Tod di Purbadia berperan besar. Dinalaho say pasunggulhon sulu-suluot turohata. Laho mangalehon ibarat ni jolma na say mangaleo center tuhita merdala dinaholom. Maten nonon habis baterena arung musi mangaleo center na baru. Era songonima Tod di peranan ni Tod di Purbadia maradop pengolutta na say pasunggulhon hata ini debata. Nagabe panogunogu, nagabe mangajari, manogunogu hita di dalan nasitong asa unang masuk kita tu ranjau-ranjau nakaningani. Ujung ngabui tadalani padalani nguluta sahat tu tujuan. Jadi si pata nasota sadari do huaso ni hatani debata. Sangat besar kuasa firman Tuhan. Hidup benda sipata ala data sadari bagian huaso ni hatanya debata dan apa tertarik kita majaha hatanya debata doh manangihon hatanya debata. Apa sasitong nga matsebalgaro pakorhon ni huaso ni hatanya debata. Ay hatai pe sarupa do to diirui debata hatai pe debata adui. Dimulai debatado hatai itu dungi gabe daging mah hatai. Jadi tersongonido molo ngasonggop Tod di Purbadia di diri ni jolma ngadi si debata songonido hatai debata molo saya ingot do hita di hatai debata saya dipasunggulot tu hita hatai debata di bagasa dirita hatai debata ba di bagasa dirita do lang debata ay hatai do debata. Jadi saya dipasunggulot Tod dioma tuhita tu nasinonggopanna hatanya debata nagabe sulu-sulu dinalaho mangalakahon padalani uluna tujulu gabe diajari mah tu dia do lakahononna ujung adang mani bilbe tu habirang manang tu siamun nama korhon tu hamagoan alai terus matulus merdalan malua sian akka jorgong do akka jerat-jerat natina nabinain ni huaso hahulumuni. Jadi disima peranan itu di Purbadia itu gutugu hita ipasunggulhon diajarhon hatan itu Tuhan Yesus tu hita.
Namangiut hurian itu hatta pakorhon ni to di purbadia tu hita ima maba mangalehon akasileo tu hita. Memberikan karunia-karunia. Sudina hitaon adonggo akka karunia-karunia di hita. Adonggo sileo-leho di leo debata tu hita marhite to di purbadia. Adonggo di hita sileo-lehon bisa bernegosiasi, gampang bernegosiasi dengan siapapun. Sileo-leo dia kamanginang. Adong gojol ma bang agudang makatai sampai marpura-pura setabi pamanganna tong dang ulo jol manangihon dang ulo jol dipengaruhi. Alai mulu ngasih leo ni sekali ngomong baik hanya melalui telepon jadi semua. Si leo dia kamanginang. Adong go si leo non na boy berkomunikasi dengan baik boy manugu-nugu jol matunadenggan mengubah orang menjadi baik. Adonggo silelehon na mga lelebegu. Adonggo begu amanginang? Adong. Adonggo silelehon no berbahasa roh. Marhata sileban. Itu tidak kepada semua orang. Adonggo silelehon mengubati. Daktu sidejolme. Nakpe sipata orientasi ini deba dongata na mangguari diri na Kristen. Satu-satunya tanda orang dipenuhi Roh Kudus adalah bisa berbahasa roh. Oh enggak, itu sebagian kecil doang. Sileleho doi. Atar songo kita rupani amanginang. Molo hamu mangaleon hepeng tu pahopumuna. Eka beda-beda di kamu kan? Ison 2.000. Ison alang mahasiswa 100.000. Beda-beda dangi. Dan semata-mata dohonon na sileleo selo puku 100.000 daom. Natu nagelengope sileleo nepunga di nape 2.000 berbeda. Awam mangaleho tas bentuk na tas kan itu. Era songonido i karunia itu berbeda-beda. Jadi la songoni ma kuaso nito di diri ni jolma pasti ma adong silelehon. Ada pemberian dari Tuhan, sesuatu yang istimewa yang tidak dimiliki oleh orang lain. Jadi luar biasa do molong arong sileleo sebanu gijang tu dirita. Ima pakorhon ni huaso ni todi purbadia. Dugina parpudi todi purbadia huasona gabi arong tetap semangat di diri ni jol mana sinunggopanna. Aibana do todi pangapul. Todi pangapul pemberi semangat. Na mangalehon semangat. Madalani nguduon nga mangapuli roha mangudu pia karagam ni hamaolon di tonga-tonga ni pernguluta molo nga di songgopitot di diri ni jolma nape gudang akatan tanga di pedalanan ni nguduon tugudui mardalan molo akan agale namora marupaki dang isi do petodi ale molo nga sinonggopan di todi tugudui manguduti pedalanan ni guduna. Jadi menurut apa pungu-pungu nak kaningani pakorhon ni huason itu di sudi nai adong dihita bang hebat tita. Hidup ti amanginang hebat tita. Alani bergahiyad dong pakorhon ni tod di pribadiai mabuan akan nadenggan tu dirita. Alani amanginang macari kotiad do HP tod di pribadiai di dirita tanpa Roh Kudus. Dangaduk kape natajabari na mangudon. Mangulupe holan nasu sama. Mangulupe holan naliluma. Mangulupe holan nagali-galema. Ay namakan? Ima molo so songgot todi. Ale molo nga songgot todi purbadia tidak pengaruh. Naudap pe mataniari pe tetap mangula. Ibarat ni fisik na sehat mai. So na tua-tua na joloi huta. Udan las niari terus mersuan merbabo rodan pakai plastik sederhana terus mengudah. Jadi tetap kuat melakukan sesuatu untuk mendatangkan sesuatu yang baik. Ima napa duahon napa tuluhon amanginang oma ra naparpudi bohado asa songgop to di purbadia tuhita.
nakani ni do tu hita hurani tu hata macai dengga kiedo gudang gua kana dengga di horhoto di molonga songgop sanga songgop to di Purbadia tu dirita. Nuaing na patuluhonon di pasunggulot tu hita ahado nariko si patu pauta akajol mana songo dia do na sinonggopan itu di Purbadia tu akajol mana songo dia do di leho debata pangodiani di leho debata to di Purbadiai lao mangodihon jolmai alus na kamangina atari na kaning suku-suku ni si Judas dada si Iskariot. Bahasa isi do si Judas dada si Iskariot ini narupanikan. Jadi si Judas anak ni si Jakobus itu masuk dari si. Hati hai ditiki dia tahu Yesus on si Judas Iskariot ngak keluar. Kalau di Yesus on ini isi nama buat roti sia julukon imai narupani terkalur ribana kan terkaluar. Du kalur ribana isi mai tahu Yesus jami tahu. Tu kasisian 10 saya nama begion. Anggo si Judas Iskariot ngalau meterikon. Iya mana terlau ya bana madaboton ala parisei laho pabotohon ba rencana-rencana ini kani isi mana humma ime takut nene rupani ime diulai bana jadi uju 10 saya halak nama di sidang isi si Judas dia tahu Yesuson Roma si Judas naso si Iskariot ini so dagi dia doa lana Tuhan oban dahola Tuhami papataromu dirim dia ada tu portibion HP umur harus sasitong ahudan itu hata, pekerjaan akan lebih gampang sebenarnya. Molo tu sudah jolma apalagi tu alak Paris mana na tu akan asingi, akka petinggi-petinggi di pabotoh Yesus dirina, apalagi molo hehe Yesus. Ipa duduho manokehe ibana adong go bogas nila bagi tanganna, apalagi do pe senjata na mujarab, laho pahatopon gudang jolma na Porsia. Alai buasa hola tu kasisiani, ipa patar dirina. Ay mulu sistem misino mensen perjulu di jonoki mana akka panggonggomi di setiap wilayah. Ay mulu ngadapo panggonggomi dapo mana buah sudi. Itu teh raja potas lu betubing. Itorido di jerjer ijor-jor siaro si sino mensen. Tur raja potas lu betubing itu itopo rupani. Nape sempa adong penolakan. Bahasa racongoni di baik Yesus. Jadi adong gua alasan nak mangina. Ternyata songon nabi nani Yesus hidup kehe ibana songon nabi nani Yesus di konteks tiki di hataho jami taon dang disibe si Judas Iskariot di dok rupani bai sena holong roha diau jala diulahon hataku akka tusido papataron ni damang dirina asarap hamu dohot ibana rap au dohot tamu. Berarti kesimpulannya holan tuaka nama kaholongi Tuhan Yesus na Porsia tu Tuhan Yesus nama nangiho kata ni Yesus nama ngulao kata ni Yesus nama cuadaho diri holallahu patulucco sakap ni Yesus hola tusido di papatar Yesus dirina dukko kehe lao songonido muse baenon ni debata taringot tu hasasaur ni pangodiani imato di Purbadia. Ternyata tidak kepada semua orang Roh Kudus diberikan oleh Tuhan. Dak tu sudah jolma. Aito di Purbadiai bukan roh murahan. Debatadui. Alani ala di Yesus diserupani akan nasinonggopan ni to di Purbadia aka jolma nasinonggopan ni debata naolo damang na di banua gijang mian rab doho jolmai didok dison aholan aka jolma namar holong ni roha tu Tuhan itu doho na mangulahon hata ni Tuhan Yesus wala tusido eka murahia dia kamanginang waktu peristiwa Pentakosta 10 hari setelah Yesus naik ke surga. Pas pesta Paskah ni halak Yahudi doya manginang. Pesta Paskah ni halak Yahudi itu hari raya besar Yahudi. Sudi halak Yahudi nari pangaratoan mulak tubo na pasugit. Mulak do tu Jerusalem. Na mangarato di wilayah Eropa mang na di dia pe mulak di tubo na pasugit nabi. Holallahu mamestahom pesta Paskai.
Apakah tidak lebih gampang seperti yang tadi? Tu sudah ma bicapungu. Lagi rona sia berbagai daerah. Sian Eropa, sian Asia, lagi di situ dia ala Yahudi. Asa gudang kendaraan lalau para ratu barita na ulion. So ni mania na te amanginang. Apa kenyataan na daong? Holat tua kasisian itu di Yerusalem. Songgop todi Purbadia. Jadi itu membuktikan sasitongna holan tuaka jolma nama kaholongi Yesusi dohot na mangulahu katana ido na sinonggopan ni todi Purbadia. Alani hurian itu hatta. Perlu mahita berbenah diri. Bohado hita asa gabe tau diri taon dipatau debata bahen inganan hasasaor ni todi Purbadiai asa dipaturut tu hita asa dipasonggop tu dirita todi Purbadiai. Balus nanak kaning rupani baikon holong marohata tu Tuhani. Ukolong rohata tu Tuhani sian holong ni rohata tu akana asing termasuk tu dirita. Menyangkal diri demi untuk memprioritaskan menyenangkan hati Tuhan. Akajol mana songonido na sinonggopan dito di Purbadia. Anggor roha diri dope di diri ni sasahala jolma dang tahu dope majalo tod di Purbadia. Jadi iko boydo berlatih hita, iko rado hita berlatih melatih diri, laho macodaho diri, laho patulus patujolohon, lomo ni rohani Tuhani di ngoluta. Jadi molo berpuasa hita, latihan berpuasa. Berpuasa mulai dari hal kecil. Melatih diri, menyangkal diri. Laho patulut sakat ni dewata. Disima ibereng rupani. Ngatau behita songko mato di Purbadia. Anggo subuh rupe tasangkal dirita. Mora-mora rupe hita manoru ijolma. Mora-mora rupe hita pahata-hata jolma. Mora-mora rupe hita paroa-roa jolma. Jala holan akarwani jolma tahata-hata tuhalak. Dang songko to di Purbadia tu si. Edang boy dope disangkal dirina. Dang boy dope disuadaho dirina. Alani huren itu hatta ikon berlatih mahita rupani laho mangulakan adenggan molo pe saya digugay pikirat tok kita, molo pe saya digugay rohat tok kita neng mangula siulota pasau akahagio ne dagikta tacoba ma ikora berusaha do macuadahoni menyangkali. Berusaha baru pe songgot tol di Purbadia. Aronggo hatani Yesus tu si Petrus di momen waktu yang berbeda. Petrus holong doroham diau asa akaun jadi dipanggil Yesus skala prioritas holong ni rohata tu hita tu isi do kolong rohata tu ibana do manang tu dirita tu ibana do manang tu todong ta tu ibana do manang tu panggonggomita tu ibana do hita kolong roha asa tu akan asing ipi sangat menentukan. Molo kolong goro hatta tu Tuhani saur mato di Purbadia tu hita bergogo mai hita manginang lau makanguluhoni di bagasa diri tabi asa songgop todi tu hita molo nga songgop todi manginang iba na mamangod dihok kita manguduti padalan ni ngulut tatujulu iba na matodi ima na manuturi roharo pikirata aha na patu siulota asa rapot tita perbuai na dinggan tua ka ari na mangihut naso nya tusan di jolma gabi bui tatusi ilehot to di ido tu hita hikmat pengetahuan lebih dari apa yang dimiliki orang lain. Jadi
Asa sauti akan adinggan itu hita, ta coba ma dingulu tahun maka holongi Tuhan Yesus lubi sian holongi rohata tuna asing. Termasuk holongi rohata tu derita sendiri. Taulahumma lomani rohana. Amin. Martanya mahita. Ali di bata Jehovah manami muliate ma upasa rohanami to dopamu atam na bedieno pasunggul hotu hami asa tahu hami Tuhan asa saur nito dim asa huha holongi ho sian nasa rohanami jala hulahu kami hatam na bediai salehum magugu di hami Tuhan lahum mangula hoca di ngulu namion asa songgop to dim tu hami galu marsada-sada. Ali di bata Jehovah manami do basot tanya konon nami do kadungan nami na marsahit. Na dirawat nuaing di rumah sakit Tuhan. Imam manami Daniel Alfredo Tampubulun. Tobias Simanjuntak. A Aritonang. Inang calo situa teng peri na baban boru manurung. Inang calo situa Simajutak boru lubat tobing. Asima roham ale Tuhan. Tukko mana masuk sudi akatangan di dokter paramedis na mengobati nasida di rumah sakit inganan nasida dirawat. Perhitiamu ma Tuhan, sudi aka pengobati disi dinalaho pamadupon sahit naron di pamatang nasida be. Pasu-pasu manang akadongan nami di masa pemulihan na dirawat di Jebu aka narawat jalape. Ina nami lasma borisi majutak dongan nami Alfred napi 70 ina sitopul boru panggabean ina lu batobing boru napi 70 ina dolo 1000 boru sirait ina sitohang boru si majutak ina parhusi boru pandiangan ina si hite boru si hobbing ina si boro boru si giro ina tambunan boru si torus ina nenggulan boru si torus amang MT Huta Barat naposom amang sintuan senior MT Raja Guguk ina si aturi boru butar-butar amang situa Epson lubaturuan amang situa turandus tesiahan inang awi siahab boru panjaitan amang manotang sibuya inang evangelis Indra utauruk boru tobing amang sahab perdamaian Huta Barat Joy boru sitorus amang daulat tahir napi 70 inang situa Priska boru tapea inang munte boru manulang amang Farel panjaitan do inang hutahayan boru sinaga. Asi maruhang Tuhan, tupahi pasu-pasu masa pemulihan nasida, nang akau si pangano simun, perawatan di keluarga pe, saya makorhon huasom may Tuhan, laho mangaluk kamalumon, tu nasida, gabe sikop hamalumoni Tuhan, jalon nasida tujulan nyarion, lumubi Tuhan nang dirungan nami, naung nania lilinga mangai sahit nasora malum dope sahatu diridikion, dina nami inang pajahitan buruta pubulun. Amang pisilalahi, inang Anderina Kartini boru sihan, amang insinyur Oka Aruan, inang Lubaturuan boru silitonga, inang NOP si Hombi boru Tagalung, amang Hok Masiboya, amang Baruli butar-butar, amang Suta Panusunan Hutagalung, amang Nurdin Manurung, inang Hutauruk boru Simanjutak, inang Sitopul boru Lubis, amang Marsaka Huta Barat, inang Simanjutak boru Lubatobing, inang Simamora boru Simanjutak. Ale Tuhan, unang luas medili nasida, unang luas ganggu haporsion nasida, ala ni parsahiton nasongoni liling na diay nasida na soramelum sa dio bason. Ale totong ma lehot Tuhan hatawon, tu nasida mga tusi padalanan ni ngudwon, jala leho bengit di roha di nasida, madalani nguluna nakpi di bagasan, hagalion di pamatang ala ni sahiti. Totong ma suat Tuhan, las ni roha makirim, tua kaamanami na nami dongan nami, na mangay sahit songoni liling na sahat radio bason. Asi maroham Tuhan, alahoro na mga turhos sa luhu na, guru di horo sudi, manang ahape sahit na, songod dia pililing na, nabuy malum do bayanum mui. Alani rak mahay mangelet di basot Tuhan. Molo tung siya di roham, pamalum manasida Tuhan, ay tarpamalu podo nasida, ahape sahit nuaing, nadong di pamatang nasida. Ali di bata Jehovah manami, lasong onima
nang dia kadongan namin na marulak tahod di bagasan sa minggon, pasat tayo mauliati tu ado pamu Tuhan. Di bagasa kaya pasol las ni roha doho gugu na mardapot-dapot na siyako. Dongan namin na marulak tahon hatu tubuh, madalaning ulunan na sa lilingon. Songoni parsaripeon na marulak tahon, parsaripeon. Asin maruham Tuhan. Totomahon na manguluhon ulo nilakan ng ulo na sida. Di tahun na baru na tinabamisi dalam na sida tujuluan nyarion. Marsika sorin akaari. Si bulusun na sida tu akar na magihut. Asin ni roham Tuhan na mangodihon na sida. Lehor roha do bisuk tu na sida mamakya kapartikian na tinabami. Leho gajang di umur Tuhan. Lehon las ni roha. Ali ni batay Jehovah manami. Lasoni masaluhu na hami huriam hakabibi pasar mingguon. Disudia kapanggul bito ni gulu nami. Sudi akaulaun nami Tuhan. Perdalanan ni gulu nami. Nang akan huparukil kami. Songori akahirim ni roha nami Tuhan. Akasakap ni roha nami. Tutu homo pasatami Tuhan. Odiho kami. Homa na mangurupi hami disudi. Akana suan di roha nami bi. Dia kasih hirimoni. Dia kana hula hami. Hirim ni roha. Dia kasaka-saka ni roha nami. Songoni nang akahamaulo ni be Tuhan. Homa na mangurupi hami. Asa taruli hami dia kana dinggan. Binahin ni panupak mi. Ali bata Jehovah manami. Borhak do punguan kor'ama ni huriam. Mangibati dongan nami huria. Akabibi di bagasan tikion. Pasu-pasu matuhan harorona sida. Gabi pahehe ngulu parsaurani. Dia ka huria-huria na tinopo na sida. Lasoni mali di bata Jehovah manami. Di program perjalanan pembangunan perluasan gedung serbaguna di Huriamon. Tukoma Tuhan na patulucon asa boy sikok mardalan obar tu akatiki na hubuhul hami. Patu mo Tuhan akan rikoti. Marhiti-hiti ukat ni roha na nilihom mo Tuhami sa luhu ruas. Mga lehon akapilian nami bi. Songon sumbangan siya kami Tuhan. Songon pelia siya kami. Keterlibatan nami. Patulucon hasisidung ni proses pembangunan ni. Pasu-pasu ma Tuhan. Akka ulaw ni ruas ni hurian. Lehom matiur ni pangabahan ni ngulu. Tu saluhu na hamion. Asa sayadong pasaton nami Tuhan. Laho manupahi. Sudi akka ulaw di tonga-tonga ni huriamon. Ali di bata Jehovah manami. Dia kasakap ni iyan ako ni huriam nanay merbagas tuwa pasat tami. Homa Tuhan na patiru sudi sakat ni rohana sida. Mangaleo kay pason tu pasu parana su parboru oroan songoninang calon pangulipe pada umarasin na sida Tuhan patuk akan rikoti asa bui dinggam mardalan ulau las ni rohana sinakapan na sida ari na binuhul mo matuhan na binuhul na sida suhu parana do suhu parboru songoni nang akulon namin na asing dia kapakobasyon na asing dito nga ni huriamon tukko matuhan na patulucon na manupahi. Gabi hasangapon may dihohubay kami. Jala gaya pasu-pasu di hami huriamon. Jala makoro pasu-pasu huriamon. Nang tuakan na humaliak kami. Om matangiyang na upasatami to rupa mo Tuhan. Nahusobaw kami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Hurian itu hata tapara di mapiliata. Tapilihum may songon hamalatan ni rohata tutuhani na mga ramaw tinguluta. Huhut marede siya buka di nomor 645.
Di ayat berikut tanpa song leader. Tanpa song leader ruas mejo maret de sudi ayat bagi hut. Dang do song leader. Terus tanpa song leader. Jongjong mahita. Romaho para siro, sai pagigil lo ako, mangendeho dingga basa, dineho mo diaho, iuoku masuruan, mangendeho sangapi. Tapasaha mapilin na tapa pungot tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon Ale Tuhan debata ama nami, nasa tarasam do godang ni silehon-lehom mu di hami. Todim na badiay di lehokotu hami jolma, sumonggopi hami na leaon. Naum margaido di lehokotu hami, jala gumodang dui siya portibio doho siya pangisi na sudi. Ope mauliate marohan nami, jala pujion nami maho ala ni sudi habal gaon, dohot hamuliaomu, naung pinapatarmu tu hami. Sa ilehom matol di purbadiay tuhuriam, akan aulo mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatok-tok kami, mia di barita naulii. Alitod di purbadia.
Saya pasada mahuriam napi na pungu-pungumi. Asa masih jaloan jala masih haholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala pati rumah hami. Asa hutadahami akadosa na balga doho na mekmet si pasidingon nami. Saya buas maho manesa dosa nami. Asa lambadia jala ibaru hami ganu pari. Asa terbaik kami saur di bagasa kuria na badia na sasadai. Sayor dihon jala padumu hami tu amai. Asa pos rohanami madok ama nami di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai si leho-leho tuhuria. Asalam gadda toro ni akka parbarita nauli. Doho pangajari, doho parasi roha. Na mamaritahon habal gaomu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja. Di parsikolan, nang di bagas nabi. Asa tau na sida saor tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan natarpudum jala parguguy akan nagale. Saya songgoti ma akan nanyang doho natakang marroha. Asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi. Saya parroha akan nabojok roha. Jala apuli akan namarsa doho nadangoli. Asa unan di rupa-rupa portibion akan namangoloiho. Saya tatak mana tergugut doho na pinaburu-buru ni halak. Ala ni hapor siyaw di Tuhan Yesus. Saya jari na sida maralus. Jalamiyam maho di bagasan na sida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi. Panguhum dohot akaraja. Asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiari na sida ari paruhumat cugut. Saya patugu hapor siyaw nami. Asa totong huingot kami. Naung sesa dosa nami. Jala buonommu hami Tuhan oluat cugut. Saya sungguli pakirimun na mangulu di hami. Asa pos roha nami nang malakke dagingon. Panguluommu do muse. Asa masuk kami marni dari bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmo. Sai Roma harajombo. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lehom batu hami sadarion hangolua siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame. Jalo hamu mah pasu-pasu ni tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sedakot Tuhan debatamo bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatamo bohina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim.